tattoo ga haktana kotana samdaga haktana khutta haktana tawije ai kana gum mamidian krada ding option nai andage yam lang bangang ni koni yam lang mami ni khalam gani ko do wai achuma su yawi yaw dum nati ai lang ma khra pamjai andu aina lang hena mingon da kai go da su leite anduga amada soka da su leite just ai no pa mo jaba ge life to enjoy to jaba ne ko anduga mi ge na thugai ga da ba yang khai ga da ba mi ge life to soka da ba anduga mingon da mi soka da ba gi engine ba ko kamjan ba mi ge life lai kha ta da na ba sida ba adwaina di ai kana gumba kana ta dai hajer te ko kamen ju pije rak tri hai tare ko sidi just ai ge life oi ba ge mingon da su kai da na ko ai ki enjoy to jaba ne hai tare ko nupani na tangju ngaujab langjab pamjai hai tare sing hai kan adu kai ga dabati ai thawak ti tawte ko sim hai jaram ke wan nang kari nupi di am chokpa lai la ba wan nupi da chokpa nang nathibak segai ni nang khangama nang nathibak segai ga ne I thaktu ko ni nang oi barna sikelen thoba nang phuchu da ba nang nathibak segai ga ne I thaktu ko ni nang kamei thadog chadna ringtam nango nung si doi sharuk pudi nupaga phangga su tok jage nangon da lai doi saruk pudi yung ka pandra su lai jarage to sing hai ga dei di lai ba wol gi loina bi ga I da haning de da sina ise thok kadra kaino khangje ko mane hingba hojai tai nupi mo oina magi mapuroi bana atopa lamlan bi kana amada luppaga leigraba matamjida magi angang dagi magi nupa gi nusiba pumna makna yomaga mawnda yam hojik nungaite mem poklam gani ba marsida magi awaba uthokta bida ko mana nungaina leibagi mongda hape utholai je yam te da fai yamna thona leyu ko nupi moina khoi mayam leiri nang da mukta khoi mayam leiri ko hoji matam di moiraga ju ko yum koi ba afaba waraga di macha manga sugera macha ani sugera amma sugera ahum sugera lobi da ne pakhang mayam ne krik krik sauraga leine soning da nupi lawu budi ne mau marai bak thijarabi adugumba lawge khanba nupa mayam le ko sin habidi manga na ne soida ba landa bu waraga di ne Mangan na singdorakani public ta mayam thona phagi dai ne mukbang ga tawdana mai nupi do yam lun tawa sasinaraga aigi di Echan du adagi sana lupa khra sasinaraga adagi handak sing mana gari lo dagi masidai se mana hero ga sadana tawri mayam do natte mi je gari asobum thoradi mi je gari manung da loina mutsagat na braba gari asobum thoraga di mi khudi mak loina nupi atombi lon na bra si beram nai tro Lairaba su hodok minarakpa magi mama angai da yapna waminaram honna minaramba du mi du kawraga atopa nupim da luppa ngamakpa atopa nupim ga aronba lista sadasa minarpa ngamba sibu si masi mako bera leitro se duna nam mangan kanano khangde kin mukbang ba mangan kanano khangde koi ma blog su tawe ko duga ma unfollow su tawe nang nuksibagi nate aikoina follow tawrido Echan nuksibagi ne aikoina follow tawrido ko nang nasana ne Echan makata na loge nuksiraga dine khalaga dine nang sengtorakani ba sengto warolam da lakte ona taina brom da mina video thagapado sister please video do delete tawbiyu kholo please amta tawbiyu kaina ga nammai da kupano onon thara bone nang pieloi nang minai masa hani ko simatang si de namai tin on sining mam yawe na kai ka da matu masa le ka atopa nupi da mari thamakpa matu masa le re na khangi ba nupi ma na ju mi gi mawada mi gi mapuro da mi gi makada yeli ba nang ma su ko public ma ma ga putho ga ne
khongoinagdamne ado phabji oiroye isan di yam nungai legini nupa nangdane wajagadaba hauju matam mayam leina nang ama nupido loge na khandragadi sengtoraga mayam saugono khokono ai soire khokre ai isanatana dudu mayam hayaina mayam na saunari je public keep nangunda pressure chatli je isan nusibagi damaktane khangabra nang nusibai nate mayam na mamangdagi nang je kasu like tawdabane ichan nusibagi na ichan gi mong matawdo adu nusiba nang na ichan mu loina biramba mong do mayam na ne nusibagi noigi mataw tamameni ona tainana ne karama thaujangraga ne atombi lonbagi phibam amala adi madu bera yang karabani ko si ko bera lerabane nang tani wajagadabo ko mi nupi amadu dine nang gi nupi ichan dine pakhang chat lawbana ne lawbi ki kok thong amane nang si ko bera lebudo wakal monna khallo khallaga nang public ta soige photo di soige laaladi ai laalen haibanga bagi thaunam le kadam natro Iran ji kupsalaga achumba sabududi never ko othoi ko gyan taw aiga khamnari ba nupa dana nupi atopa ma paw phaunaramba matamda yam cha ine nunga aidine kapine nasagi na tuna za laina laina migi nupi angangda haidi sel thadaraga matam manghandok sarupudi nangi nupi angangdo oina sel thadaraga masak machu haidi phajahalaga tare hojing matamda selbu paadi loina phajahanba semba loin yai ko adu oina phajahalaga nangi nupi do oina support tawbiramagadi mina so lakjaba ngamoi adagi mapuroi bo oireba nangbu so thagat kani ko adu dina tadana sagi nupi buna yumda namjalaga angang nupi yungi wairam kolik sengala thammaga lamda thoaga noina sel kitang pai khalena haidi nupi koi khaline boko ado thamoi sengna nungsibai damakta nupidana mo nupaduna lam thokraga su madi thamoi seng nungsibirini khallaga haidi dum nungsibanena thajabagi damakta mana yumdo lengdana lairaga yum puraga laijarini boko yong adumaina nangi nupido sembiradi saksa phajani nupidana so harawrani aibu thamoi sengna nungsibagi damakta nungsiba ma phangena nupidana so hena haidi nupadu mapuroibado hena nungsidoineba aduni kya lawbosu hendoine ado dumaina support tawnaraga yum panminaga daba matamdudabu haidi nupa khara lairibako atawba khara da haijabane yumgi nupi angang hanthana khanba haidi chakhumda laigadamni nupi mapan thokpu yaroi kholoi kana hoi thoktabida laijaba myam layeba adu moju kena mongna lainingi ne haba ado adumaina wakhaldo khandabida nungsiba saraga yumgi nupiduna nungsiba saraga tatpa tawraga thamba lam thokragana yumgi nupi angang kawraga ngoksin phaisinaba aduna di tunggi posida kaisom oiro chopai kaiba naral tingaga maangba natana kaisom chakhotpadi maroina akoina miyoibana hingnarise ijat taneba ijat yaudaba mibu kanana singthanagene kanana respect tawnage ijat ki khandra male horikanje khangdida yamna adum khangnaraba ngaktane natra yamna nungaite ngasigi numisidi haidi kai haidano khangde nupi ama oin haidare akoi koinaba nungsinaba pakhang oringaida koinaba nungsinaba matamda phawbada aiga khangnariba nupadana nupi atopa ma paw phaunaramba matamda yam cha ine nunga aidine kapine haidi nunga aitabagi haidare adu phawbada nunga aitaba phawrineba aduga laiminaraga angang phawbo yawraba nungsinana laiminariduda aigi ipuroibasina nupi topam koiba matamda karamba nupina no harawdusi yam nungaite ngasigi numisidi yamna nungaite kai haideno khangde yam nungaite haisina mayam loin khangnaraba ngatane